Регионъяслӧн лоас позянлунас кӧсйӧм серти бырӧдны шӧйтысь понъясӧс. Татшӧм оланпас бала видлалӧ ӧні Госдума. Эновтӧм понъяс пыр тшӧкыдджыка восьласьӧны йӧз вылӧ, дойдалӧны чорыда и верстьӧ, и челядьӧс. Та вӧсна депутатъяс вӧзйӧны унмовсьӧдны найӧс. Но тайӧ юалӧмын видзӧдласъяс ёна торъялісны. Павел Королёв стӧчмӧдас. Ухта кар тшӧкыда нимтӧны войвыв жемчужинаӧн, но бӧръя воясӧ сійӧс позьӧ ӧткодявны эновтӧм понъяслӧн юркаркӧд. Кольӧм вежонӧ на нёль кокаяс уськӧдчисны детинка вылӧ. Шуд вылӧ зонка сӧмын повзис, чорыда курччыны эз лэдз кыз куртка. Но коді тӧдас, мыйӧн помасис тайӧ паныдасьлӧмыс, эз кӧ отсӧг вылӧ воны верстьӧяс. Я шёл домой после школы. Ме муні гортӧ школа бӧрын, матыстчи керка дорӧ да казялі, мый меланьӧ котӧртӧ кык пон. Ӧтарыс шашаритчис киӧ, ме горӧді. Та бӧрын машинаысь петіс мужичӧй, а сэсся отсӧг вылӧ воис нывбаба, найӧ вӧтлісны скӧр понъясӧс. Госдумаса ӧткымын депутат чайтӧны, курччасьысь понъяскӧд мытшӧдсӧ колӧ ӧдйӧнджык бырӧдны, мед кӧть и пемӧсъяссӧ бырӧдӧмӧн. Дерт, талы паныд сувтісны нёль кокаясӧс дорйысьяс. Найӧ чукӧртӧны кырымпасъяс, неважӧн президент дорӧ шыӧдчӧм гижисны и Комиын олысьяс. Уважаемый Владимир Владимирович, жители Республики Коми выступают против поправок в закон об ответственном обращении с животными, которые были внесены на рассмотрение группой депутатов Государственной Думы РФ. Ведь они фактически узаконивают убийство животных. Каналан Сӧветса депутат да пемӧсъясӧс радейтысь Виктор Бетехтин чайтӧ, мый Госдумаысь сылӧн уджъёртъяс ворсӧдчӧны йӧзкӧд. Таӧдз найӧ пӧ эз сёрнитчыны общественникъяскӧд. Да и тадзи мытшӧдсӧ ӧдвакӧ бырӧдан. Бурджык видзӧдны, медым ӧнія оланпассӧ кывкутӧмӧн збыльмӧдісны, а чина войтыр топыд йитӧдын уджалісны приют да волонтёръяскӧд. Понятно, мы должны понимать, что бездомных животных, которые агрессивные, забирать сразу же в приют. Гӧгӧрвоана, дӧзьӧртӧм да скӧр понъясӧс колӧ йӧртны приютӧ, а шаньджык пемӧсъяс асьныс бырасны. Ӧд гӧгӧрвоана, мый уличын олӧмыд абу кокньыд. Тайӧ сӧмын колӧ понъяссӧ кодзны, медым эз рӧдмыны. Миян эм бӧръя вит во серти статистика. Сійӧ петкӧдлӧ, курччалӧм йӧз да эновтӧм понъяслӧн лыдыс чиніс. А сідзкӧ, оланпасыс уджалӧ. Но колӧ, медым сійӧс ӧткодя пыртісны олӧмӧ быд муниципалитетын. А висьтавны, мый мыжаӧсь сӧмын понъяс да ставнысӧ колӧ виявны, оз позь. И дерт жӧ, йӧзыслы тшӧтш колӧ кывкутӧмӧн видзны нёль кокаясӧс. Ӧд став кӧзяинтӧм поныс коркӧ вӧліны гортсаясӧн. Со, шуам, 4 арӧса Жуляӧс босьтісны семьяӧ уличысь. И таысь сійӧ кутас аттьӧавны кӧзяйкасӧ нэм помӧдзыс. Но став эновтӧм понмыслӧн олӧмыс помась татшӧм шуда. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.